Ka hoʻowehewehe ʻana ka manaʻo e pili ana no kēia mele, E Ō e ka Lāhui. He mele i haku ʻia no ka lāhui o Hawaiʻi a me ke kū kiaʻi a mākou, ke kū kiaʻi a kākou ma kēia ʻāina, kēia ʻāina hānau o nā Kānaka Maoli, ʻo ia ʻo ia hoʻi ʻo Hawaiʻi. Yeah. Hoʻolohe mai i kēia mau huaʻōlelo o kēia mele. E ō e ka lāhui, e call out to the lāhui and for them to respond back. E ō e ka lāhui, e ō, e kū kiaʻi mai. To come together and kū, stand up and kiaʻi, protect. E mālama. To honor, to respect, ka pono, the order. E mālama i ka pono o ka ʻāina of the land, of the land, ka ʻāina o Papahānaumoku, yeah? Wākea ka luna a Papahānaumoku ka lalo. E ō e ka lāhui o Hawaiʻi e kū kiaʻi mai, e mālama ʻoukou i ka pono o kēia ʻāina. What is the pono? I just said, Wākea is above, Papa is below. Akua, ʻaumakua, kūpuna, mākua, ʻōpio. Kamaiki. The pono is the pono. Aia nō ka pono i loko o ka ʻōlelo noʻeau. This pono is already, already written up in our ʻōlelo noʻeau, our proverbs. It tells us what we need to do. Aia nō iā ʻoe ka paukū i waena. Ai hea lā ka poʻo, ai hea lā ka hiʻu. You are the middle section of the fish. Where's the head? Where's the tail? Who told the story? Did you mention the name? You're here in the present. Where did this story come from? Where did this history come from? You have to know where that came from to tell that story so that you in the present can tell the story, so the next generation in the future can continue with the story, the legacy, the history. Aia nō iā ʻoe ka paukū i waena, ai hea ka poʻo, ai hea ka hiʻu. We're in the present. Aia nō ka wā ma mua, in front of us, the past. Aia nō ka wā ma hope, behind us, the future. Haha aku nō mākou i ka wā ma mua and we follow the future. These are important. We have to understand our pono. Ka pono o ka ʻāina. You know, when I write ka pono o ka ʻāina, I'm not just writing ka pono o ka ʻāina because, oh, sounds good in the poetry. There's a manaʻo behind everything. There's a moʻoʻōlelo behind everything. There's a kumu, there's a reason. A ʻo ia hoʻi hā. ʻO ka hana nō ia o nā poʻe kūpuna, ʻeā, ʻaʻole maopopo ʻoukou. You know, that's the way our kupuna, kupuna did things. Everything guided by Akua with purpose, yeah? Na ke Akua nō e alakaʻi mai nō iā mākou no ke kumu o kēlā mea kēia mea, ʻeā. Pehea lā? And so, in the song, I talk about that pono. E ō e ka lāhui e kū kiaʻi mai e mālama i ka pono o ka ʻāina. That's our kuleana, to be caretakers, to be guardians, to safeguard this ʻāina, this earth, this goddess we call Papahānaumoku. Ma ka hoʻola mau ʻana nō o ka ʻāina o Hawaiʻi nei, the ʻāina that provides the ʻai no kākou, that provides us our food. A ʻo ke kalo, ka mea nui o nā mea ʻai, the kalo, the greatest thing about all of these foods. E Ō e moku o Keawe, A call out to the Big Island, answer, e moku o Keawe, E Ō e nā honua o Piʻilani, the bays of Piʻilani, Maui, Molokaʻi and Lānaʻi. E, e Ō e Oʻahu a Kākuhihewa, Oʻahu of the King Kākuhihewa and all of the descendants. We're all here! E Ō e Kauaʻi Mānōkalanipō and Kauaʻi of the great chief, the King Mānōkalanipō. Ni'ihau, of the chief or the king Kahelelani. A call out to these kings, to their descendants, to all of the people of Hawai'i, Kū kia'i, get up! Safeguard, get up, protect! Protect the pono of this land because we know the government is ho'opunipuni, waha pāpalu, waha pilau i ka hoʻopunipuni. We have to stand for the pono, and the pono is what is going to bring the air back, the life, the sovereignty to this land. And this is why the song was written, Mana'o. Manaʻo hohonu. ʻAʻole he manaʻo pāpaʻu, he manaʻo hohonu ko kēia mele. Hoʻolohe mai. E ō e ka lāhui, e kū kiaʻi mai, e mālama ka pono o ka ʻāina. A little bit deaf over here, kala mai iaʻu. Hana hou. E ō e ka lāhui, e kū kiaʻi mai, e mālama ka pono o ka ʻāina. E ō e ka lāhui, e kū kiaʻi mai, e mālama ka pono o ka ʻāina o Hawaiʻi nei. E ō e moku o Keawe, a me nā honua aʻo Piʻilani. E ō e Oʻahu a Kākuhihewa. E ō e Kauaʻi, ʻo Manokalanipō. E ō e Niʻihau o Kahelelani. E ō e Niʻihau o Kahelelani. Okay, let's try one more time for the beginning. E ō e ka lāhui, e kū kiaʻi mai, e mālama i ka pono o ka ʻāina. A ʻo ia hoʻi hā. E ō e ka lāhui, e kū kiaʻi mai, e mālama i ka pono o ka ʻāina. E ō e ka lāhui, e kū kiaʻi mai, e mālama i ka pono o ka ʻāina o Hawaiʻi nei. E ō e moku o Keawe, me nā honua aʻo Piʻilani. E ō e Oʻahu a Kākuhihewa. E ō e Kauaʻi, ʻo Manokalanipō. E ō e Niʻihau o Kahelelani. E ō e Niʻihau o Kahelelani. E ō e Niʻihau o Kahelelani. Kū kiaʻi Hawaiʻi, kū kiaʻi Hawaiʻi, kū kiaʻi Hawaiʻi. E ō e ka lāhui, e kū kiaʻi mai, e mālama i ka pono o kēia ʻāina. And now you have it. The moʻoʻōlelo o kēia mele, ke kaona, ka ʻike noʻeau, mai nā poʻe kūpuna o ka wā ma mua, ka ʻōlelo ʻana o lākou iaʻu, a ka pilina kekahi kekahi, ʻo ia hoʻi hā. E ō e ka lāhui.